Hon neocha khat na kolbu katu chu June 24 a katu ahin, July 24, August 24, tuni August 24, lhani. Lhani. Tuni hi lhani alhinna ahitan. Aneh phat ti ding ahite lhani a. Chu kha chang kho ve. Eiho kolbu hi ahoh hung san hiu hiu. Agao a khu kine hin chu ahoh hung san le tah ahi. Tua sam hung got hi neh phat tina ahi. Lhani a neh phat tina ahi, hiche kolbu hi. Eiho kolbu hile, ita kitu bit hi, feet khat khat na kitu ahi. Apai vang hi ale, alen lou mong mong hin chu. Ahivanga tah chet chet jeng hi. Tah sit set ahi. Hitia hi eiho kolbu kitu le pai apoh lou ding. Hiche jat chom na chu bitchet na kitu vanga pai hoi sel sel. Gap thet thet ahin. Tuni lhani na ahin, lhani ahin aneh phat jong aum tai. Lhani le ni 10 ho lah le neh chai thei. Abon chai neh thei tante. Chin thei mama hi. Tua hi kum khat na thum vei li vei alhunsah u hi kolbu leibol hon. Chi a chuta hi patepna mong mong a kana tu ahin, tukum a dinga khat vei kaneh chai uva, aban katu kit ahin ken jong. Chi ani vei na dei tan tu hin kitu kit le. Phalbi lai le jong neh thei soh hi chu hi. Christmas lai dung jong le kolbu pah kimu ji ti ho kha chu hi ding ahin. Tukum a dinga hi ni vei alhunna ahitai. Gam ong lin, thinglhang gam nei hon kolbu lei hoi tah bol thei hi chu hi. Pai khat na cheng 10 10 in joh jong le hen mai mai kimu lou ding hi. Packet len a 500 ahin. Packet len chu ahop khen kit uva 50 man man a che. Packet ni katu hin, 100 man katu hin. Tampi apha thou e. Chan chu tante le.